Дзӕуджыхъӕуы полиграфи ӕмӕ дизайны технологон колледжы уыд студенттимӕ фембӕлд. Тымбыл стъолы уӕлхъус ӕмбырды ныхас цыд Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты сӕрмагонд операцийыл. Фӕсивӕдӕн радзырдтой, президент ахӕм уынаффӕ цӕмӕ рахаста, уый тыххӕй. Уыимӕ ма сын фехъусын кодтой, ныртӕккӕ бирӕ мӕнг информаци кӕй парахат кӕны, уый дӕр. Патриотон хъомылады мадзал ацыд диалогы хуызы. Студентты уазджытӕ, ветеранты советы минӕвӕрттӕ, мидхъуыддӕгты министрады раздӕры кусджытӕ, экстремизмы ныхмӕ центры минӕвӕрттӕ ӕмӕ прокуратурӕйы кусджытӕ. Сейчас подрастающее поколение и молодежь, они очень сильно интересуются политикой, они нуждаются в разъяснениях. А кто лучше может разъяснить, кроме как старшие, которые имеют какой-то опыт? И задача государства, и задача образовательных организаций — научить детей размышлять и делать свои правильные выводы.